Nakahinomdom baka kadtong nanguyab kun nimo akon nimo sugta mamisita tagagabi dito sa inyong balay sa San Carlos City og imo kung gisultian wa kay gusto nako kay kung nawong bati man pagkapait sa imong gisulti maayo na lang siguro maghikukuani baga kay kaog nawong bayha naka feeling pud kayon nimo nga gwapa ka bisan ingon ani lang ni ang akong hitsura pero may pagka piolo. Kung nagwapo lang unta ko sure jud kung nga imo kung sugton kay hangol kagwapo di jud kumupunit nimo kay ang imong hitsura tindirag ice buko feel mo ba gwapa ka sa inyuhang bukid feel mo ba mura kag si Angel Locsin kadyudra unsay flavor nimo ice buko nakahinomdom baka kadtong gamay pata imong ilong lisngag na sige kag pakyot nako pirmi bisan imong hitsura murag sikwati kung nagwapo lang unta ko sure jud kung nga imo kung sugton kay hangol kagwapo di jud kumupunit nimo kay ang imong hitsura tindirag ice buko feel mo ba gwapa ka sa inyuhang bukid feel mo ba mura kag si Angel Locsin kadyutra adlaw kung nga naghuna-huna nga nung wala ko nimo sugta tungod ba sa kong hitsura nga dili jud madala kung nagwapo lang unta ko sure jud kung nga imo kung sugton kay hangol kagwapo di jud kumupunit nimo kay ang imong hitsura tindirag ice buko kung nagwapo lang unta ko sure jud kung nga imo kung sugton kay hangol kagwapo di jud kumupunit nimo kay ang imong hitsura tindirag ice buko kung nagwapo lang unta ko sure jud kung nga imo kung sugton kay hangol kagwapo di jud kumupunit nimo kay ang imong hitsura tindirag ice buko feel mo ba perti na nimong gwapa feel mo ba perti na nakong ibuga feel mo ba gwapa ka sa inyuhang bukid feel mo ba mura kag si Angel Locsin kadyutra unsay flavor nimo ice buko